Chi, Nora Azagawa, Duko Birman Clayton Pano, Common Puriaria, Common Pur Subdivision, Jung Kunasawa, Clayton Pano, Jung Banana Baga Korang to Sawa, Jung Banana Logaton Night, Jung Nora by Painai, Jung Jotana Tiprasa, Jung Tanza Singan in Nangai, or Kongatini Bukawa, Smaitango Tanan in Nangai, didn't he go Brock Denny Dino, Ang Sanani Motungo, Bakasha Hino, Sawot Amtoli, Azagaba Hino, 15 family, Ponata family ni, Rabar Bagam Tamjaka, Rabar Bagam Shagani Bagoy, Forasni Borok Hangai Azagaoba Hino, Pata Zagarogno, Shagoin Harnani Bagoy, Azagaobo, Dinis Hajorawo, Jini Edishi Hapang area wo, Dinis Hazagoito, Norak Edishi Hapang Otomoy, Tamo Norak Chupungoito, Borok Shungya Kungyawoi, State of Tongoy, Borok Dini Tangoy or Karbar Claritongo. Tamne bagoy, tini amo khai jagoy tong, jung bai jung sisayani bagoy, 10% ti prasa tabuk bochuna logeriani bagoy, jung tini ba kuthoi ngoi tong ngani nangoi tong takuk te bukhugro, or 10% ti prasa jedino, ti prasa na logeri nai, tabuk 90% ti prasa thancha, tai 10% ti prasa jodi chuno logeri khankai, jung o ti prasa teno jung joy khlai manai, chine kokra jung bok bai sinani, bok bai sanani, tamo ngani abono jung sanani, jung sawai manai. Tai kaisa kok sanani mojungo chine tiprasarok busuk jarate kurung barak tong recap kurung tan kurung rung kurung sui kurung kebang ma tongoi tongo jung sakao ka sawai manya tamre bagai hinba jungno sukulogoi toni jago jungno kasanan thaka tek jungno da biri jago program kaisa khlainan thangmani jagabo ama haina jungno nukjagoi tongo tamre bagai hinba jungoro rajnoitik ni bagai jungoro phaiya jung tini oro kobrok de palainani bagai se phayo tini jot tiprasa samogro tipras hastene tiprasarok ni jung mani kok amani kok borok no jung priority dina nangnai jung bai jung damri lai thai ngai se bui chuna ba damri nani surungnai jung bai jung se hamza lai nani nangnai jung bai jung boram lai nani nangnai jung bai jung bipoto apoto thangoi basa lai nani nangnai ama sara jung tai kuno goti kurui jung tini ama hai khlai tai kaisa Prosenjit Das noi jung DMO application dimani bo jung nugoi bankha thangnai busu tarik mani ang thik muito kurui jodi bo Hezamarani sime yang boromurani je lama edisi forest land ba khas land je tongmani jagarogo Champaknagar ni sime telemurani je char jaga wo je edisi area tongmani je tamhine bono forest land ba khas land od jagarogno tini buini bosongni borongna tuboya konai a jaga wo no khok koloni tangoi rinani nangnai hinaya konai borok tini prayer khlai tongkha abono nugoi ke chung tongoi nangnai tini sago thui hor tongoi tongkhang khangkai abono chung rukinani nangnai abono chung batil khlainani nangnai thuilai nai thanglai kai thanglai nai khaklaba guli nangkhai guli chanai hinaya konai tini je jaga o khorang tu sawai tongo a jaga o na chung thanglai fight ma khlainai ta hotai bukhugrok aboni bagaino chung kha bainani kurui kha mognani kurui chung borok chung jodi esa jaga o chung kuna kaisa tongphano khorak chatai khorak chane bagai chung kha nanglai chung samung ma khlailai nai aboni bagaino asukko kolok sanani chungya chini tiprasarokni busuk jora tui naithok chini kanmung chumung chini resap mungrok chini sumui tamani rok chini chongpreng tapani rok agene dinni aborok no tinini salo kokbrok dewo deni dino taibo kurum kuthom khlayo kebang ma jagao program khlai jagoi tongo aboni bagaino je jagao borok program khlai tongo a jagao bo program kahamung thung jongbo kaitor ni thani suri nai mutai rong ni thani suri nai diwai nai joto program jate kahamung na ning thong tipra hastewo joto tipra sarok susto tongnani kaham tongnani bagoi jong abono chini tipra mo thani ngoi chung oro tini oro program khlailayo haifano chung oro tipramo thani ngoi program khlailai tongphano joto samogro borongno na chung oro accept khlayo joto na chung tini ni salo chung thansa sengnane nangnai chung baksa sengnane nangnai asukno kok ani kok kisisa samani oro no mothaka joto no hambai bubagra ayuk lopthung